Sa Alibudyan, Trak nga sakayang 30 ka mga pulis nahulog sa Pil-as. 4 patay, 12 nagapabilin sa ospital. Battalion commanders ng Regional Mobile Force Battalion ginrelieve sa pwesto. Aksidente ginaimbestigaran na. Nakatutok, John Sala. Manugpauli na halin sa combat operation sa 7 cities sa Alibudyan ng 30 ka mga pulis ng Regional Mobile Force Battalion 6 ang mahulog sa Pil-as sa barangay Hinomoy, Alibudyan ng ilang ginasakyan nga truck. 4 ang kumpirmado nga napatay sa aksidente. Sa Police Corporal Emerson Peña Rubia, Patrolman Rex Agupitan, Patrolman Prince Angelo Sopiter kag Patrolman Antonio Tuanday Jr. 12 pang nagapabilin nga confined sa ospital samtang 14 naman na nakagwa na sa ospital. Nagsugod na investigasyon sa Police Regional Office 6 sa insidente samtang nirelieve na ang batalyon commander sang RMFB 6 nga si Lieutenant Colonel Leo Batiles kag pagkatalusan ni Lieutenant Colonel John Limuel Villafranca. Kahit sino sigurong commander makikita niya kaagad eh. If you pack 30 personnel in one truck, that is already a sign that it was not planned properly. Nagpasalig naman ang bulig pinansyal ang Police Regional Office 6 sa mga pamilya sa mga napilasan kag nagkalamatay. Police Regional Office 6 would like to reassure the families of the personnel whom we lost that all benefits due them will be given immediately. Upod kay Cirilo Renduque, John Sala, 1 Western Visayas.